Pernah ngerasa tenggorokan gatal atau badan meriang? Coba tebak, rempah dapur ini bisa jadi obatnya. Namanya kencur. Pertama, bantu redakan batuk dan sakit tenggorokan. Kedua, usir masuk angin dan mual ringan. Ketiga, bikin tubuh hangat dan nafas lega. Keempat, punya sifat antibakteri alami. Dan kelima, bantu tingkatkan stamina biar nggak gampang capek. Sekecil ini, manfaatnya segede itu. Mau tahu rahasia rempah lain yang efeknya luar biasa? Follow sekarang biar nggak ketinggalan.